than hol pasal thra sai nun puya ziak tu chante a mathiwa pa silai zen khurim nam chuk le zen khuchi chi ka ra chuan sai nun a chuan mun him lam ni a hriat korte tui omanglo na chuan pasal thra ti hriat zet liam pui tura wanga a buai pui chu a tol lu pui ngala chuta chu pasal thra liam tur chaw zet chu dim te a ngatin a oma silai mulu na atanga thisen lo chuak chu ti top sak tumin ram hnim dam doi a mu ang te chu phim khur takina dap ngal zung zunga aral thola tui chu tlem intirin ubuk thang trangfan fan ro thisen chuak hi kan ti to panga I thale mayang ti na nem zui mol mai buk thanga chu han ki sakin lalfapa lo naite ka thu soi hi uluk takin lo ngai thala min ti hlotin sak nge yang che ti na han huya chaw taka sai nu na mel chung chuan lalfapa ke zongin pial ra latangin ichetla hi kalo thlir atul to don si a khongain kanu puile ka fasen te kha lo han tuam hlom la chuan chamle me al enin lo omtir ngai su ang che hei zolbu kai tir or ini a pasal tha ti a ming cher ini na hi ipa lal sai nge ngalal na tlang so nge zual nan mangang che a han tho haka kan khuwa dar pui khotlang hian kan le do te mai pi lama hian tual chunga pasal tha te in erna le chung nun du na hian kan khotlang nun ati boy mek ti hria in film khur hle ang che ole lalfapa kal to ro le ipa lal sai nge ngabula khan dar pui chan na atan anuna hlan han ti ang che kan pui le ka fapa kha o ti na trend saka kan chan chin hi u kham liana lo hrilang che sai nun mang thale ti na thlebaka Sulai sai sari chua dar pui ramwal chunga chuan dar pui pasal tha buk thanga chuan pial ral kong azo ta sai nu na chuan kapa pasal tha le kanun cher tu hruai tu ro pui le huai sen pial rala chuan thlambuang takin han lo yang che inu pui le ifapa chu kapa ne na kan dam chung chuan samle mi zem zet ngain an om ngai lowang tin imi cha ang kha len chuang nge kalo tumang I phu ba po kalo lange yang ti ka tiama che sai khan khuwa te hian an phu tok lom man chu an mu malang ti in lui korte a chuan fel takin amutira aral thuam te chu khomin dar pui lampan chuan film khur takin atol liam ta sai nu na thin lung na lutuk le thin rim lutuk ti theidang nei ta si lo chu a in so kong tluan hi ani ringot azui ber a u buk thanga apa po in arin emin pial ral kong azo ta si chapchar olen lai ani a pasal tha buk thanga te pasal tha thangri ka tele an ho te mi somvel tirin lal sai nge nga hian an ramwal chunga sai tluang te zukbi tu le aram repair te tar tha turin ati a chuta chuan afapa sai nu na po atel tir ve ani faisa zanni tla kengaram chuak anni a anti turang te ti zowa ram repair an tarfel nuwa sai tluang an bi zui ve ta a chuta chuan sai khan pasal tha ro rang na le nun ron wanga an tri em sang tu ale a ho te saliam nu chui nen anin nang chinga sai khan pasal tha sang tu ate hian dar pui ram wal chunga an lo chui lu ta chuta an thu le la in bat fu lo chowin sila hial apuak ta dar pui pasal tharin roll book thanga tlang chuaka ming chermek chu wandu ya tangin mel ma tengen mu chuan pial ral kong azo tir ta ani kha sai nu na thinrim na tizual em tu chu pasal tha a in chalwe si thangri kale a ho te do zep lutuk mol kha ani sai khan pasal tha te ne na an thu in ba fu lo na po thangri ka naw tlut thanga kam tlom il el wang le me nei taka tong kam a thla fo wang ani pakhata chuta asase alo thlenga sai khan pasal tha te nen tang ho ang shimin an hriam reng mel malam hoin an lek le ngam silo chuan sai khan pasal tha sang tu ho te chan tha chan tirin dar pui tlangwal pathum le an pasal tha chuan vor buk thanga te ho nun na hialin ator pha ta ani kha sai nu na lung chebok thin urlu tuk chu a in so a thangri ka te ho po chu rem changa mu chuan zol buka chua chal nge atumani dar pui khuwa hi khonuam le lian ve tok tak in zalinu fa jet zota in chal anni a an khuwa hi phul mun mual in kho champu moya omni in ambo ruak athiang tha in an tui tlanin azir boka ami cheng te po an hrisel tha em ani aramwal azawin arama tha em ema
bu bala an hausa in kham an thar thei rek boka kho in to del tak an ni awangin kut ni wangthla alo thlen chang te hian an hmang uar thei em ani leido nei reng hun hmang an ni boka an tlangwal te reng an huain ral do le ral rel an thiama pasal thwa le wal upa po an nga khat viau mai ma se pasal thwa rual ke kani in ti te a hian lung rual lo na le thei jok ni du na hoi sen jok le chan tha jok chan du na thin lung an nei chuan tho ho na avochia in pasal thatam ang hu in be sei han phak lo chang te po an nei fo thin chuti rualin wal upa te le tangwal te nun an kai hruai na le van tlang nun thenga rual taka anin khai rual pet thei na chuan bo ru ke ro ati nuam hle thung lal sai nge nganu pui hi sai chingi ani a an nu pa hian van duai thak tak main falu an choi tlat lo maya ma se an pasal thwa te chak poi han runin run ra lal fanu salatana an lo man lal sai nge ngan fanu anga alo en khan fa alo pai hlawa chu afa pa pian don chuan maktak main an kholu a chuan ching hnia a u rong ronga lal in bul maya chuan sakei ni se an ha hum dum maya upa ten mi big a pian dona thil thleng an soi chu thleng lo reng hi ha om love a soi war deuh phei chuan lal in le avel te chu sapui hniakin a khate hanti ma se van duaina aisar an tong fu nge ni a fa pa chunga chuan a boral ta hlo mai chu a fa pa chu lo en kol seilian tur chuan a pi le pu te ku ta chuan a hlan ani ta ber mai lal nu sa chingi chuan an fa pa thar chu a han en wanga a minga sai nun pu ani ro se ti na phu ta ani nu te tuiring lo ma se lal fa pa meu zongin engma cham lovin thing del lo lung del lo ni ta chu lo seilian ve zela tuna meu chuan zolbu kai rual alo ni ve tareng mai ani lal sai nge nga khuwa hi khoral muang tia soitur ani big hau lova leido nei lo hian an om lo ti tur ani zoka ma se kholian ve tok tak an ni na te pasal tharual anga na te le atlangwal te huai sen na azara hetianga lading vezel hi ani lal fing le rorel thiam em pasal thwa te da hlu thiam tak ani na hi lal sai nge nga fin na le rem hriat na ani afapa sai nu na po no pangte e tilovin pasal thwa te hnung zui tlak tak ani ve to ti te sale ral ma a theu neu lo zia au pa te ka atang a hriat te chuan atilim tak meu mewani tin a pasal thwa buk thanga sale ral ma a atong chan mei thai le pachia te thlenga an muan na le an himna tu ma theile thliar bik nei lova atul angze la mitin ta na in pe anei tak nu phei hi chuan sale ral ma a hian chan thra an la changzel zong ani hi chuti lain dar pui khota nga chuan lang chuak si lo hian pasal thwa te in erna le in elna ana sa ema hei hian ra a thalo zongin a chuak mek thung pasal thwa buk thanga om lo nu phei chuan engtin tak ni angmo sai nu na chuan aril ru in ubuk thang iphuba la tur chuan itan a thei chin ka pe nang ti in thinrim tak taka akal hlok chuan kot chu a thleng veta aral thola tui chu hankiat kholin avai bel chu apak zui wanga muang chang deuh takin khuwa chu alut zui ta a zanria e hun vel ani to awangin khuwa chu are rui mai thal thli film chuan zanlambo ruak chu atinuam zual hle maya sai nu na chuan an in chu thlengin anu le pa chuan zanria e kham fel to in taplum ngeng chuan kho har mel tak hian an lo thu a lalnu sai chingi chuan an fa pa chu lo chhon vatin e khai kha taite ilo wa thleng ma ve in tluang mo alo ti chula sai nu na chuan tluang ani mayang chu ati bul muka lal sai nge nga chuan a fa pa mel om dan a han en wanga engemo thil dik lo a om nge ti a hria an sal nula lam chu hoi vutin niangte kan upa te kha han aw thuai ro o chuan tlang aw pa po kha i han aw ngal don nia ati dam doya sai nu na lam hoi chuan sai nun a eng in zuk ti chu ni mo i mel lan dan reng dik lo chuan khonge ka pasal tha buk thangale thangri ka te an om a han ti a sai nu na chuan apa chu amel zoka thangri ka pasal tha awu tlak po ni lo mi do izep keima nge hian kala chalang atingal ngala lalnu chuan oi taite a eng thu hlange ni ta chutiang thu te isoi tak a han ti hluta lal sai nge nga chuan inu thin hi chu o
mi pathu le la a hian i beng hi i tivir thinin i lo rik pui vele chiam thina lo om mai la ti nia a han ti hluka sai nu na lam chu hoin ka fapa engmo in zuk tona eng kim chiang takin han soite a han ti a chuti lai chuan khonbol upa te le tlang aw ringai te po chu an lo lut hloma upa khuang lo ma chuan lalpa eng thu nge ni a kan hiang te ila lo tong pel nuai khati in a han nui ki vuna lal sai nge nga chuan ni e hei ka pasal tha te le ka fapa ten sai sari chua zu valui dung karam valchin pertar tura zukal hian engemo antong ani om hi mo chu wanga niang te ilo ko tir cheu kani e sai nu na lam chu hoin ka fapa eng thil chi mo in zuk ton le kim chang takin han soite a han ti a sai nu na chuan kim takin ram repair an tar nu a sai nu bi a sai tluang an zo thu te sai khan pasal tha sang tu ate ho sahliam nu chui te nen anin mu thu te an thu le la a in mu lo dan te a chan ber po chut thanga kaw che du da lutuk wanga ni thu te chu a soita veka chumi awanga pasal tha buk thangan anun na a chan thu le ani po pasal tha buk thanga zara him ve sham ani thu te chu a han soidap dapa upathat vela chuan e lalfapa nangni po mi somlai in ni khan ka hria chewa chutia sai khan pasal tha te laka han tol mai turem ni in ni le nangni ain antlem zok lovem ni makkati zong wani em o kan ramwal chung lama le ngal kan pasal tha te in che tawa phet om ve mole a han tiwang fanga upadang te po chuan aningot mai ka ti sai khan mi le sa te son a hrim thuwa kan ramwal china hian hiak an chia fo po hi a ve om ka ti riau chule upadeng nu na chuan a han tiwang fanga upate muka chuan ningot mai ka ti kan pasal tha thangri ka te reng po chu an lo thleng to em enga thian te ral bo laia hriam po lek lova chu tiang tia an lo om ni le buk thanga chu apoi mangi o a han ti deuh du a sai nu na chuan kapa zolbuk ka zukai tang ti in zolbuk lampan chuan a chuak zui ngal lal sai nge nga chuan aw zuin sai nun kawal upa de kha a omrem changa piang in kalal in lo moi te se buk thanga ruang po la ka tu le ti in han sa zui ngala dar pui khuwa chuan chapchar kut an hmangzowa lal in lama chuan kut saning noi tlanin upa ho le tle malung leng zual deuh te chuan chai hla nen ni an la tum toya chuti lain wal upa te ho zong an khotlang bo ruak in lum le dan le buk thanga phubalak dan tura pasal tha te thuwak thlak in ang lo chuan an lu ati hai ru kher mai dar pui khuwa hian pasal tha ming ko hi an nga hle a ke to na le kham lian ate vom sual ate thangri ka te ho ba ka hian pasal tha ti a ko thei sai nu na te thian ho ba ka midang sa le ral ma ke ka ni in ti chin ngot po an nga hle chuti line an pasal tha te po in an chung en le tlangwal ten an za em buk thanga an mel makuta atluk nuwa an pasal tha phubalak dan tu ra po an thu a in rual lo hian wal upa te ril ru akap tak me wani sai nu na te thian ho po veng mong mei thai ro dengi te in an thom that sak chu zo felin ro dengi fanu lian siami zu fang lo chop chu tuiti takin an han hopa rivela chuan kiai suk chung hian kanu deng siam te hian kan lal ina moi hun chuan i khua a har o mange kan mual veng pathloi bo kanen khian in ria buk thing fom le chot mai te u a han ti chu zafe hian an nui ho dar dara siam te hlim mel le zak mel in pol ni aite thifimin abak sam alo chem leng der der le abiang sum alo nui khwar dek te chuan lal fapa sai nu na lung hi avadum kher em ro dengi chuan hei zela nangni mi thafa le om thei fa te kan lal fapa te thlengin ke ni in ve te lul in lo chuang kai ve hi kan lom tok ve ne na o hei in zara to thli po lo thok se thlamuang taka kan han mu le theizel tur hi kan valom em o a han ti wang wanga sela chuan a ho tham e mai kan ti lovin kan lal chung kwa kan ngam meu lowang a han ti nui vur vura sai nu na chuan lai nui ru pa hian tiro u ikal te ang u dai nai sa te kan la pel le manang atiba nia ya rivela chuan nia mole suang okli pui chung sun hlura kha an tlan le to ang ngai mana pa si kan bi don nia ti na tho hluaya piro dengi lom thu soi mol mol po chang lem lo chuan an liam zui ngal
sai nu na chuan vela ka silai khamin lo lak la u kham lian a hi ka lo va so mange enge mothil hrit lok ka du boka tin pasal tha kham lian ate in lama chuan a peng zui ngala pasal tha kham lian a chuan a chem chu a khai leng phelo lo hian a kot lungta ta chuan a lo tat but lo tlawa sai nu na chu han ki ai sukin u kham yo mo a han tia pasal tha kham lian a chuan ehe kan lal fa pa la ni chuan enge ni ta ke ni ina te meu ilo lan ta ka lo ti luama sai nu na chuan u kham thil poimo tak soi pui che ka du a hei dai nai sa chang tura kan chu ma in ka lo kalani ti in pasal tha buk thanga hova an thil ton zong zong le pasal tha buk thanga boral turin thu a cha te chu a hril ta veka pasal tha kham lian a chu bung ngatin animo lal fa pa zan in chu zolbuka ka soi chuak nge yang nangni po zolbuk kai tlai lo turin lo chuak ang cheu ti in avai bel don chu a se ri rap rap mai sai nu na te thian thum dai nai sa chang po an hlo tling hle mai sai nu na le rivela te chuan sakhi patuai mam thazen zon an kapa khothim chian ma deuh chuan khuwa an han luta sela te ina an han chan zuya sela pa upathat vela chuan eheu kha rivel sakhi chek min bardone lo thangno cho kha han chum bel ro kan lal fa pa le rivela te hian zan ria min bar pui te se khonge sakhi chek chu ke ma nge hian kan siam te ang ti in a che sur sura zan ria te an bar zo nu chuan zulbu ka in muturin sakhi sa nen hlo tling takin ma ni in lam an panta sai nu na chuan niang te kan sakhi sa kha ubuk thangnu pui te le piro dengi te ilo zuk hle don nia ati a in silpua tin zolbuk lampan chuan a chuak zuita sai nu nan zolbuk a zuk thlen thak chuan zolbuk loi tur ang chu an lo kim thokhat viu to a thangri ka le a ho te po an zolbuk hulum la ya chuan tui taka ti in an lo ri le lang to a tlut thanga chuan ning tui tlang lam sanu that zia chu soin a lo ri veilar lara chuti lai chuan pasal thra kham lian a chuan tluta kha mania kan thu la kha engma lowa kan chan ani ta hota a engama thu chiang la soi om lovin kan pasal tha buk thanga le tlangwal te nun chan dan te kha hriat chian awachak om ve mo nangni mita mutu te ngei in nia han soi fia deuh lamole chu lo re nga sai khan pasal tha sang tu ate ho hian kan ramchina hniak an chi a fo mai hi kangeng a chhun riau mai a han ti char chara wal upa run thanga chuan lo tui ni in ani te take a tluta han soi te a hrim thuwa hei zolbuk ro rel ania kam ti tam lo ila tlang ro tin kan soi te ang kan pasal tha chuan vor le kan tlangwal pathum lai ten nunan chan hnuwa po tu hla engma sai khan lam hoya vuak thla kan nei lo hi kalai anak khopasin pasal tha heti zat kan nei chewa engma tilova hetia om tlok hi zong min zuam lu tukang kan lal la in nangni pasal tha te zai angaya alo ti ta khol maya zolbuk chu athum tamam mamai chuta wal upa suang hle chuan engpo ni se tluta chuan thil om dan chu han soite se ti in tlangwal ho chu a han khap daya tlut thanga arpachan chang in ti taka tong par chu mengkun lupin an ho tu pa thangri ka lam chu a hoi zuk zuka thangri ka chu lo tong chuakin keiman ka han soyange ti in thiam takin a han soi zata an pasal tha buk thanga te thiam lo zok ani thu te soin an tan chan mi an ni lo thu te sai khan kho pasal tha te saliam nu chui mai nokir atum lui tlat thu te chumi ani awanga phubalak lampo an tan ti mia angai lo thu te chu thiam takin a han soi dapa tlangwal ho thom chu ari tamam mamai ngai dan ain ang lo ti hriat takin an ti zui sap sapa sai nu na hi zolbuk bobel ngengin athim laya alo thu ani wal upa run thanga bok chuan a keizong kan pasal tha thu soi kha mit nge ya mutu soi ani a rin hel ruala om lo vekati chuti rualin kan pasal tha buk thanga khan engtin nge mo chuti alo ti ngot le ani ang min ngai tlom le mi poi soi masalovin enga nge mo an poya zuk to le rin har hi ka timange a eng po chu ni se ke chuan hetia kan pasal tha te alo thona han thi tlo ti ringot thi kalai adam theilovani ati zuya pasal tha thangri ka chuan aningot mai ma se kan thiam lo zo ka hnu thu dang kan vanei le ani chuan thi sen hi alwan bel mai lowang mo ti na lo tong khal zui zata
chuti lai chuan lal fapa sai nu na chuan kan wal upa ten remin ti chuan tuna kan thukal lai a hian tle ma zong soi ve ka du mange alo ti ve ta thangri ka le a ho te chu an hoi thapa zolbuk bo bel bula lal fapa lo ding chu an muwa mel narna ngin an lo mel ram rama wal upa kap to na chuan kan lal fapa thin hi in kil toi thin mai a hei kan khodai ngula kan hual inia sin izara mei thai le pa mei te rapla a mui jing na ro i soi duang te chu mai nei hau lo khan han soi te veng thlang nu thloi kak pui chuan thul thakin kan lo ngai thla ange a han ti zui zata wal upa kap to na hi zong fiam thu a thiam na le mi kil koi a thiam na awang hian mi ngai nat a hlo hle reng ani sai nu na chu mei pui enga chuan in son phein thil om dan chu a soi ve ta buai na lo chu dan te buk thanga hliam tur dan te le a boi som dan te thinrim mel taka tlut thanga lam hoi chuan I kam hlei man hi asanga sin enga kan pasal tha kha thudik lowa khatia pu mai thenge mo ini le uthangri ka po I pasal thapui I tual khat puin ral kut atur lai po a enga nge mo I chengrang kha I pau tir lo kalo ti zo ka sin ati tapia piap mai ke chuan ubuk thanga mit men laya alaka ka thutiam to angin aphuba hi kalange don bok kan sai khan pasal tha intive mi in ring lo lai le nunglam atanga kap du tok lek lawa kim kimi kan ni velove kan pasal tha te le kan tlangwal te phuba hi kala don chu kan pasal tha buk thanga ma a ka tiamani ati rum ta almai sela le rivela te chuan kan lal fa panung kan zuyang anlo ti a pasal tha kham liana chuan sela ke po ka bang bik hau lowang ubuk thanga tharau chol ha damna atan aphuba kan langei turani in boina muna khan omila chuan ubuk thanga tluk na hian ka tlu ve nge yang alo ti char chara pasal tha thangri ka chu hanner songin chu kham lian ke ni ho hi buk thanga thi na khan engma ti lo mu in min mu ti na emni alo ti chang faka kham lian ala chu lo dio bik heklo engin ti ka ti lova engin ti lo la ka ti heklo ke pasal tha buk thanga kai zaweng a minga pasal tha ni ve hian ubuk thanga tluk na ka tlu venga me ka ti mai ani nangni lam chet thole tholo thu zong kanal fapa khan a soi chian kha ati ve ta fak mai sai nu na chuan khalam kha chu du tok te ang u pasal tha te u chuti rualin ubuk thanga phuba la tur hian lo hal ma ge in sai khan lam ka pan don ani tu ma in ka chet lak min lo dal su ati ram ve ta mak mai wal upa ro boya chu mengjak zak chungin lo dinga a enga po chu ni se zolbuk ro re le lal thu chuak te po ngai chang ve la mole lal fapa pasal tha le wal upa hetiza thi kan om ve a kan kalphung hi iza thiama tul ka ti mange alo ti meng kal zak zaka wal upa suang hle chuan a hrim thuwa kan pasal tha te hian in pasal tha pui thi na hian a eng hoi ma a thu le hla in han nei lo top mai hi chu in mak ka ti ani ati ta tol mai sai nu na chuan uro boy min lo hre thiam la enge zolbuk ro rel ka za lo na omle lal thu chuak ti thu hla a po ka pa hilal ani a pasal tha phubalak thuwa hei a pasal tha la dam te zai angaya chula engma ti ala omlovin ti hian zolbuka kan ne neral ani ber hi zolbuk ro rel engma a om hleinem dik tak chuan ni khamate vok sapuin alak thuwa ni se wal upale pasal tha te chet khalti in min kam khat to a kangoi mai maya nalfapa kani na dan te la hi ikam chetleu na atan min mang fowa kani na hi ka ria in ria a soivek le soifo atul le memni hetianga ni rim chuan lalfapa kani a zolbuk hi ka kai to lo top mayanga ani mayalom ative ta mak maile zolbuk thom chu avare chiang kher em sai nu na vek chuan ka soi to ang khan ke chuan ubuk thanga phuba la tura ka intiam angin sai khan khuwa hi ka pandon rim atirum ta almai chuta wal upa kap to na chu lo in rolin khailal fapa hanin sum de uri lamole iril ruput mangle I omzia engkim kan chhut pui thiam che a ngai ro o tin ni khamate vok sapuin alak chungchanga kam khat ilo tok chu azia lo ka ti hle mai engpo ni se kan pasal tha te hian in ngai dan te soi ve ula
atul ta ani le kan lal beng po kan han thlen ve mayang chu alo ti ve ta a pasal thra ke to na chuan ke zong hei serle sang thila thoi lak kan nei don si a tun tum chau zong min lo hre thiam te u in rel ang kha ka pome alo ti phadai maya pasal tha vom sual la chulo tong ve in kan pasal tha ma a meu kan lal fa pa in phuba alak tur thu alo in tong tiam to si a kan lange ila tur ni chuan ma se anol puya chet chu ero ni lo sela kan wal upa ten rem han ruat ro alo ti ve chuara wal upa kap to na chuan ni ang miang zolbuk thu chuak in lo ngai chang don nia tu ma in kan be sele du anga ro rel ani lovani po in lung lova lak lova kan tian yang chu chuti role ro in kan pasal tha le kan tlangwal te phuba ero kan lange don ti hi lo hri ang chu a han ti a ma se kan kamte kan sum ri don nia ti khan lengi run vakai ro a han ti zuya sai nu na te ho po mei thai ro dengi te run lambok hoi chuan tha tho takin an kal vele ta zan lam ro puina tha eng no hual kara zan lama ram chi ran nung ten rol moi an lo chua nen van thiang zau ku te chuan dam man hi awati om tak em rivela chuan kha sai nun zan in chu ka be sei aya ikam chu ka dik chu le kan wal upa ro boya lel lol athang thalama piang te onin sapui be zana ka kam khate min lo ti kha chu ka lai hi ana sin a pasal tha chuan vorte hola kha kan sapui tuk dol nuwa an lo au por ve em ringot tlut thanga phei kha chu mei chher de chuai khopan norania ka du ni ti na kal nui vura se la chuan eng po ni se ubuk thanga phu balak na hian tunge theina sang chu kan enang chu alo ti ve bal bala mei thai ro dengi fanu mel tha siam te iterun chu an kai zui ta wal upa suang le chuan a o han thian khukin lal ina chuan lu a han dil dak daka lal sai nge nga chuan lo chonin khai kawal upa te la ni in enge ni ta jing thang thanga kalal in lo loite tlat chule alo ti bor bora wal upa suang le chuan lalpa ni zan lam zol buk thu la hi ibeng lo thlen kan du ani a han ti ban chala lal sai nge nga chuan avai bel chu han pak tualin ani mo eng thu la nge ni ta le hei ka upa te nen kan lo ngai tha ang chu kim takin han soite u a han ti chuara wal upa kap to na chuan zan lama anzol buk thu la zong le pasal tha vom suala thuron anga wal upa te ro rel zong chu a han soi dapa lalpa chu a han ngoi wanga chuta a upa te chu melin enge mokan upa ten in ngai dan le a han ti ban chuara upa that vela chuan lalpa kan sai nunan a ubuk thanga ruang chung mewa alo tiam to chu keini su tirmi la ni lo chuan mi pa fa chuan a hlen ngei tur ani don lom ni keinin rem ti lo vengot po ni ila akal thovin ka ring ani a hrim thuwa tun kan thu chau po ni lo sai khan lal song liana pasal tha te son kan ramwal sunga niak an lo chia tam talua ekati thlasik voi ni liam ta a kan pasal tha buk thanga le kham liana te chiteng la kha an lo ti boi to boka kan zil de uzong atul ka ti mange kan wal upa te ro rel la athwa ka ti alo ti a upadang te po chuan tha an ti thu an lo soi ve sap boka lal sai nge nga chu han nui sukin ka upa te po in tha an ti nei chu kan wal upa ten in lo kut ken tlang don nia chuti ruale ro chuan ka soi du chu hei khuanu zara kholian ve tak kan ni a ro re le in op na thuwa ngai tu na lo seng tam ula tin atua po ni se kan fa pata na hriat nuam lo turang zong khan kam ti hle lo a tha ang a han ti zuya chumin nu chuan wal upa te po an trin zui ve ta zolbuk loi tlangwal ho thom chu a thadar dar hle mai zolbuk kai thar lo omte buan chuan an rile dar thina chuti lai chuan wal upa le chu lo ding chuakin kha kan rol thar te kha an chawange lo du tok ri te u zolbuk kai thar in lo buan sil ong mai don alom ti in anui puta chuta thu tak de uzok hian nizan lama kan thu le hla te kha lal hne na kan han thena kan lal le upa ten nangni wal upa ten lo kut ken tlang mai ro an ti angin tuna hian kan ro rel kan han puang zarang ti in a han khu khaka
sai khan pasal tha te kut tuara pial ra loi ta te phuba chu kan lange yang a han ti ma sate te a zolbuk thom chu aring ngei mai akut chu han phar chuakin sai khan leilung warapa anlal te wa dora chinbi turin pasal tha kham liana hovin kanlal fapa sai nu na te thian ho an kalanga wal upa run thangan a ho bokang anni hi naktipa an chuakanga kar ave nuwa po anchin kan hrelovani chuan anol puin kan chuak zuyang eng po ni se atu mai po hi atul thuta ral thuam chelek mai theitura in pe atin mitinin kan ral thuam te kan engun don nia chuti rual chuan nu naute an chi ai lo na atan kan thu hi tlang than ti lo ila a tha ange a han ti dap dapa thudang deu hei khuanu zara kan khotlang hi kan omve di ato a khoya po omila kan kam chuak te sum tlangila mi ngai huat theile mi ta na hriat nuam lo te soilo kan tum don nia nularim na po ni se tuma in nulate an kei pui sa hau ngai love nula nu le pa te mit ti kham zong in tuma in tongkam le che tho tur ani ngai lo ti in tlangwal te chu a han fuin thu tha hrilin azil pa zui ngala lengi run kai turin an chuak sang sanga sai nu na de ho ero wal upa run thangan ro irel te ang u ati awangin pasal tha kham lian ate in lampan chuan an liam zui ve ngal pasal tha thangri kale a ho te chu kom thim la ya chuan in mu khomin an thin rim chu an in so tamai tlut thanga chuan uthang engti ro hanrel chi nge niang le kan be sei lo zong in thil akal ta si a kan poi pa wang vek ala in tilal fapa em zuya sotiang mitlok tlo lutuk poi mong hangwang mai maya kan sangrel asual chu le ti in a in so ta ngong mai pasal tha thangri ka chuan aningot mai kan poi lu se saphun ve naranin zolbuka kan hniale temin hanti chu le ala sheve khopang atibal bala bualku nga chuan khai in sum deuh te un bangpo hian benga nei an lo ti thin kha chu lo re nga hei kan sangrel a fu lo tanen mual pho mai mabakin kan om thei tatlat maya sai khan khuwa hian lamkal kan lo intir khal mai hi atulani ar tal dan chi khat chau a ombik hleinem alo ti ve a pasal tha thangri ka chuan niang miang an duang chuan an wache don lo ruwa em naute u in mi troi om na le kalam in trantlat na hi chuan ra a chua hun chuan ka hrerengang cheu dar puitlang hi thutin kan ro dengi fanu siamte ison ka khumpui min la kai pui khopang ti na han nui vurvura chuta han mengkal rulin eng po ni se zan ina wal upa uro boya ka bi anga chuan belian nangle tua ku nga kha sai khan khuwa kala kan pasal tha te chet lak dan tur zong hi wasoi turin ka du cheu zan in la chuak turin lova in pe ngal ro a hanti a ruam manna lakal fu zel chu lom mel tak hian anui vur mai